Oke teman-teman, kali ini kita akan rilis burung lagi di aviari. Burung yang akan kita rilis yaitu burung pelanduk semak. Tadinya saya beli bahan dan membuatkan masih belum mengepur. Proses pengepuran selama kurang lebih hampir 1 minggu. Ya, juga kita lepaskan burung di biru aviari. Semoga sehat dan bisa berkembang biak. Kita amati dulu teman-teman. Apa burung yang baru kita lepas bisa langsung tahu tempat makanannya. Masih mencari-cari dia tempat makanannya.
Ada burung kaso-kaso yang mau mengambil jatah ulatnya. Di dalam aviari ini kita sudah ada burung flamboyan 1 ekor, kemungkinan jantan, dan burung kaso-kaso 1 jantan jaminan. Ada burung ruak-ruak sepasang dan burung mandar biru sepasang. Burung pelanduk semak yang barusan kita lepas ada di sebelah kanan, masih mencari-cari dia tempat makannya. Semoga bisa cepat ketemu dan bisa makan dia, agar nantinya bisa sehat-sehat di aviari. Malah turun ya. Sebelumnya sudah saya karantina dulu sebelum rilis burung pelanduk semak, kurang lebih sekitar 2-3 hari. Saya karantina di dalam kandang, tapi tetap berada di kandang kecil. Ke bawah dia, coba kita deketin. Mungkin sekian dulu video kali ini. Kita update lagi kalau burung pelanduk semaknya sudah mau makan. Terima kasih.